Amañ an ensindikajoù Diwan, CFDT, SLB, CGT evit goulenn start gant Diwan adkaout ar postoù skoazellet ret evit mont en-dro ar skolioù. E Montourlez, e Plounevez-Moedeg, e Kraon, e Naoned, Landerne, Pontekroaz ha lec'hioù all c'hoazh, pep lec'h ma vank e rankomp adkaout nebeud diouzhtu. Anken bras eus digaset d'an dud-se a vev c'hoazh ul labour, anken bras eus digaset an diviz-se d'ar skipailhoù e kemer, enfin, an diviz-se kemeret e-kreiz an hañv. Ev an implijit-se n'hell ket a skolioù troiñ, anat eo. An holl en oar, n'en amañ hag ar re o deus kemeret an diviz digomprenus-se a rank klevout ac'hanomp. Met amañ emaomp eur evit lâret e kevratoù all a rankomp kaout hag a c'houlennomp c'hoazh. Anvet eo ar goulenn kevratoù padus kemeret e karg gant ar c'holektiviteoù evel ma vez n'eus forzh peseurt skol publik e Breizh. Diwan, anvet e skolioù daou-ugent a bremañ evit e servij a zeskadurezh brezhoneg-galleg. Diwan, ar skipailhoù pedagogel ha familhoù a rank kaout evit o skolidi ar memes moaianoù e servijo trouz-skoul pe war c'hlasoù ha n'eus forzh peseurt skol all. Moaianoù publik evit gwir implijoù padus ar re-mañ kemeret e karg gant ar c'holektiviteoù.